Morgu, brada nanga sisa. A dei wortu fu tide, dri dei wroko, 15 juni 2022. Masra o kibri yu te yu e go. A o kibri yu te yu e kon, now èn fu teigo. Ete wan leisi. Masra o kibri yu te yu e go. A o kibri yu tu te yu e kon, now èn fu teigo. Psalm singi 121 vers 8. A leri wortu: Masra de fu fertrow. A sa gi un krakti èn a sa kibri un fu didibri. Masra de fu fertrow. A sa gi un krakti èn a sa kibri un fu didibri. 2 Tesalonika 3 vers 3. A singi: Masra Gado ke yu lobi bigi pasa marki tru. Yu e puru wi na trobi te wi lon go suku yu. Ke yu fri yu brada esi na wi tapu kibri wi. Dati na wan switi presi drape wi e firi fri. So wan lobi tru a fiti fu wi singi prijs en. Yu sa wani libi switi tan na Gado ala ten. Frei fu en de bigi nofo fu a tapu èn pikin. Trutru wi na abi mofo fu wi gi en tangi krin. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.